Ачасемпе ӗҫлекен чи лайӑх фитнес-инструкторсенчен пӗри Чӑваш Енре тӑрӑшать. Тӗрлӗ регионти физкультура вӗрентекенӗсем хӑйсен пултарулӑхне Мускавра кӑтартнӑ. Педагогсем ҫавӑн пекех пӗр-пӗрин опычӗпе паллашнӑ. Тӳресем пирӗн ентеше Виталий Мишанкина та палӑртнӑ. Вӑл Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садӗнче ӗҫлет. Физкультура урокӗнчен асамлӑхпа ҫул ҫӳрев тӗнчине. Ҫиччӗмӗш ача садӗнче вӗренекенсем пиратсен ҫи-пуҫне тӑхӑнса вӑйӑ урлӑ тӗрлӗ хусканусем тума хӑнӑхаҫҫӗ. Раз, два, три, четыре. Руки на поясе. Раз, два, три, четыре. Раз. Виталий Мишанкин ку учрежденире икӗ ҫул физкультура вӗрентет. Уроксене яланах кӑсӑклӑ та усӑллӑ йӗркелеме тӑрӑшать. Ҫамрӑк специалист педагог кӑна мар, ал ӗҫ ӑсти те. Сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсене хӑех шухӑшласа кӑларать. Тӗслӗхрен, кунта ачасем тӗрлӗ тӗслӗ шӑрҫасене пуҫтарса пуҫ мимине аталантараҫҫӗ. Виталий Мишанкин 25-ре кӑна пулин те унӑн ҫитӗнӗвӗсем ҫителӗклӗ. Вӑл час-часах тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтерет. Кӑҫал та ҫӗршыв шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑннӑ. Раҫҫейри физкультура вӗрентекенӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе Мускавра паллаштарнӑ. Пурӗ 150 яхӑн ӑста педагог пухӑннӑ. Тӳресем пирӗн ентеш ӗҫне лайӑх хак панӑ. Ку конкурсра эп тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Анчах та эп кулянмастӑп, аванрах ӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Ҫавах та ҫӗнӗ конкурссенче хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Ҫиччӗмӗш ача садӗнче фитнес-студине икӗ ҫул каялла хута янӑ. Ӑна хула программипе килӗшӳллӗн хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса йӗркеленӗ. Ачисемпе пӗрле ашшӗ-амӑшӗ те спортпа туслӑ пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫуркунне эпир Раҫҫей конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ачасем питӗ хавас, эпир хамӑр та савӑнтӑмӑр. Пирӗн ачасем ҫав пек пултаруллӑ пулнипе. Виталий Мишанкин каланӑ тӑрӑх, ачасемшӗн ашшӗ-амӑшӗ ырӑ тӗслӗх пулмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхтармалла. Спортпа туслӑ пулни ӳт-пӗве ҫеҫ мар, ӑс-тӑна та ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.